les stalactites, les Alpes frissonnant d'orageuses menaces, ces pics navigateurs, ces croisières de glace, qui ferment les deux bouts du monde aux matelots, les fleuves ombrageux, franchissant au galop, le granit escarpé des plus hautes barrières, éparpillant au vent les feux de leurs crinières, et d'un phare homicide éclairant nos cités, le bûcher des volcans contre nous révoltés, la mer sous nos vaisseaux déchaînant ses abîmes. Qui peut peindre et compter ces spectacles sublimes? J'en connais de plus beaux. Les plus riches de tous ne sont pas sur le globe. Ils serpentent dessous. Si vous voulez les voir, pénétrez dans ces grottes qu'habitaient des humains les dieux compatriotes, ces palais pluvieux dont l'architecte est l'eau, tout ruisselant encore de l'humide ciseau qui découpa leurs murs en dentelle de givre. De détour en détour là, vous verrez se suivre, création magique et qu'on doit au hasard, tous les jeux étourdis des caprices de l'art. Comme un collier sans fin s'enchaînant goutte à goutte, les étincelles d'eau qui perlent à la voûte s'y sculptent d'elles-mêmes en nuages argentés et donnent pour coupole à ce temple enchanté un ciel de marbre blanc semé d'astres de neige. Les songes ciselés des piliers de jumiège dorment là sans lumière, attendant nos flambeaux. Les panneaux ouvragés des gothiques tombeaux, ces nielles de fleurs, ces milliers d'arabesques dont l'Espagne a brodé ses églises mauresques, demeurent là sans air, sans témoin, sans soleil. Ces trésors dont le jour respecte le sommeil sont peut-être les pleurs de l'esprit de la terre qui poursuit dans la nuit son œuvre solitaire. Quel miracle d'homme ici-bas comparé, ce chaos d'où le monde est encore attiré. Ne ressemble-t-il point au rêve du poète, demi-dieu prisonnier, dont la fièvre inquiète fuit le stérile éclat qui brûle nos chemins, et travaille dans l'ombre, invisible aux humains? Vous admirez les fruits que l'imprudent hasarde, qu'est-ce auprès cependant des richesses qu'il garde, nuage merveilleux de chefs-d'œuvre perdus, comme un brouillard de l'âme au cerveau suspendu. Ces ombres de prodiges en nos yeux interdites, et du génie en deuil pensive stalactite, ces graves de trésors sous nos fronts déposés, ce sont peut-être aussi des pleurs cristallisés.